Kas põhjalik digitaliseerimise plaan tagab eduka tootmise digitaliseerimise? Jah ja ei. Just selles mõttes, et suurplaan on hea, aga suurplaan tuleks teha alati väiksemateks tükkideks, mida on ka reaalne realiseerida. Tuleks alustada sellest, et hinnata kõigepealt võimekust. Ja võimekust just kolmes osas. Oskused, teadmised ja aeg neid rakendada. Ja ei ole vahet, milline neist komponentidest on puudu, see kohe teeb selle mitte realistlikuks selle plaani realiseerimise. Näiteks, kui inimestel ei ole aega, et oma oskusi ja tahtmisi ellu viia, siis tegelikult ei ole vahet, et neil need on, sest neil ei ole selleks aega. Võtame näiteks tootmises olukorra, kus siiamaani on kõik käinud hästi, mahud on olnud stabiilsed, kõigega on saanud hästi hakkama. Järsku mahud hakkavad kasvama ja status quo'd pole võimalik enam hoida. Tuleb muutuda efektiivsemaks, läbipaistvamaks, selgemaks ja teha teissuguseid otsuseid, et jõuda paremate tulemusteni. Nüüd, kui mahud on üleval, kõigil on tööd väga palju, võivad olla inimesed motiveeritud muutust tegema. Neil võivad olla oskused, kuidas tootmist digitaliseerida ja läbipaistvust luua ja protsessid efektiivsemaks saada, aga neil ei ole aega seda teha. Ja ongi ilus, tore plaan, läbi kukkunud puhtalt selle pärast, et üks kolmest komponentist jäi puudu. Teine trikk on see, et teha see suur plaan realistlikumaks. Ja realistlikumaks just selles mõttes, et teha ta väiksemateks arusaadavateks osadeks, mida on võimalik reaalselt ka 90 päevaga ellu viia. Näiteks nagu ka tootmises. Te teete plaani valmis, siis üllatusi tegelikult ju ikka kogu aeg juhtub. See on tavaline tootmisprotsessis. Keegi jääb haigeks, masin läheb katki, tarnija jääb hiljaks või klient eelistab, oh, kuule, ma tahan tegelikult seda, mis sa lubasid järgmine nädal, ma tahan see nädal saada. See on täiesti tavaline. Samad asjad juhtuvad kõigi nende digitaliseerimisplaanidega ka. Asjad muutuvad reaalselt seal, kus tegelikult tootmisprotsess toimub. Seega, mida väiksem on plaan, mida tehtavam see on, seda tõenäolisem on, et te jõuate 90 päeva pärast tulemuseni ja siis selle tulemuse peale on juba palju lihtsam ehitada järgmist tulemust ja järgmist tulemust. Nii et soovin teile head tootmise digitaliseerimist.